Аԥснытәи АССР афизкультуреи аспорти русзуҩ, Аԥсны аҳәынҭқарра анапылампыласразы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, зыԥсадгьыли зыуаажәлари рус акырӡа иазааԥсахьоу, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Лакрба Олег Кәыҷа-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Анцәа ҳаишьан аҟами, ихиҭахыз агәарабжьара ҳнеирхеит Хәланырхәа ақыҭа. Хәланырхәа ақыҭан анхара ус баша-машагьы иҟамлаӡеит. Саб, сабду, саб иаб дхыган Ҭырқәтәылаҟа. Иара ихыгаз, иара дшыҷкәыназ, иаб Гыџ ихьӡын, иара Кәаџь. Убыстәи ибналаны рызҳагьы агара иааргеит. Аҳәаа Баҭым ихыҵны. Убри ианахыҵуаз рыжәлар рҳәар ҟалаӡомызт, ужәла уҳәар, шьҭахьтәыла узлааз ала амҩа иқәырҵон. Аԥсуа ҳәа, аԥхьаӡоу ҳәа рыжәла рҳәеит аԥсуаа. Уи ала ибналаны уаагьы адыррақәа удырны, капеикқәак ршәазаап, егьизаап, ихыҵны абрахь иааргеит. Аграа роуп иаазгаз. Урҭ ахьааиз нхара дахәарҭа иҟан. Устәи рыҷкәынра рықәра анааи, раб дыԥсит Гыџь, иара уа аграа рҿы. Данԥсы ари иара ихыганы ицҳаит 15 шықәса ианихыҵ, анхарҭа ҭыԥ изыҟарҵеит. Уа дындырхеит, аха устәи ашьҭахь уа дахыҵны абри Ҟәланырхәа агәҭа дааит ашкол наӡаанӡа. 18 шықәса анихыҵуаз ԥҳәыс дизааргеит Аиԥҳа, абри Ешыратә. Хәҩык ахшара, хәҩык рҟынтәи сара сеиҳабуп. Ааӡарагьы усҟан ицәгьан, ашкол аҭаларагьы ааит, ашкол аҭалара уабацоз, қырҭуа школа. Хәланырхәа ақырҭуа школа, ҩышықәса Хәланырхәа аҵара сҵон. Егьырҭ сашьцәагьы аӡәы сеиҵбы Виталик ҳәа дыҟан, уигьы уи аҵара иҵон. Ашьҭахь ҳҭыганы Гәдоуҭаҟа ҳааигеит, аурыс школа егьи, аха иамуӡеит, дарагьы ақырҭуа школа ҳҭалт. Ҵарақәак ҳҵеит, егьит, ҳалгеит. Ҳазегьы ҳаб аҵара ашҟа ҳхы ирхеит, ҳаб иашьа ақыҭаҟны даанхеит, Миша ҳәа еиҵбы, уи ԥҳәыс дааимгаӡеит, ус дыԥсацт. Ара хәҩык ҳҟалеит, ҳара хәҩык ҳрышьҭахь аҵарақәа иаҳҵаз зегьы нхара ҳамамӡам. Аҵара ирҵеит. Ахҭныҟәгара цәгьан. Асасдкылара даара ицәгьан. Избан акәзар, урҭгьы урхылаԥшрагьы иудукылар акәын, рхәы ҟаҵатәын, аха аколхоз, уи аҭаҭын уааӡар акәын. Хәланырхәа аҭаҭын ауп иҟаз, ачаи ыҟаӡамызт. Аҭаҭын уааӡар акәын, абагәа уааӡар акәын. Ачхымза иақәырҵон аплан, адгьыл иақәырҵон. Адгьылгьы уӷьычра акәын, ишырҳәо еиԥш, уажәы иаҳа еицәахеит. Усҟан џьара абнара ахылагьы аҩныҵҟа акәша-мыкәша бнараны адгьыл ркуан. Рызхара ыҟаӡамызт. Ацәқәреи иааурыхыз абжакы, абжеиҳарак аҳәынҭқар иауҭар акәын. Аџьабаа рацәан. Ҽнак ус иҟалалон хәынтә-фынтә абысҭа аныруаз. Иара абысҭагьы умазар акәын. Акәты уаарӡар акәын. Саб иҟазшьа даара ицәгьан ҳара ҳзы, аҵара ахәыҷқәа рзы. Асасдкылара анхара бзиа ибон, аџьабаа рацәаны ибон, иԥшәмагьы ус дыҟан. Аӡы ҳамаӡамызт, хараны ҳцон, Ашьҭахь аҵеџь ҟаиҵеит, 17 метр аҟами изну, аусуцәа ааганы, иаргьы дрыцхрааны, уажәгьы иҟоуп аҵеџь. Аӡазы хараны ицар акәын, аҩадара ладаран, аҩадаран аӡы хәнугар акәын. Аӡы заҟантәи ааугои? Ну, сара схаан, сара иахьынӡаздыруа, аӡәы аус бзианы алшара ҟаиҵар, иус аџьабаа ибар, хар имаӡам шьҭахьла. Аџьабаа мбакәа игәылацәа иҟазоз уахь дыԥсуазар, иус цәгьахон. Адгьыл маҷны зегьы ирыман. Ирацәаны иурҭаӡомызт адгьыл аҳәынҭқар. Ашәара аҭахын, уи ԥара ушәароуп, ма џьқәреила ушәар акәын, ма ҭаҭынла, егьи. Ус аибабарақәа иаҳа еиӷьын уажәаҵкыс аиасбас. Уажәы каҳуак, уаала каҳуак усыржәуеит ҳәа иеиҳәоит асас. Каҳуак сыржәып. Егьыс усҟан каҳуак ыҟаӡамызт. Иҟан афырџьан, иҟан аҵәца, аҩы, хатәы ҩы. Саб Гәдоуҭаҟа диизт, аусқәа ара, ара иуан, аус бзиақәагьы идыргалалон, аха аԥсшьара данца, иқәра анааи, напы ыҟаӡам. Мҵыла амҵлых ҟаиҵон, ауасҭара идыруан, аԥсуа маҭәақәа ҟаиҵон. Насгьы иҟаиҵоз ахҳәаа ҟаиҵон, ишәҟәы ианиҵон, ишыҟаҵатәу, ишыҟаиҵаз, абри зегьы, уи даара ирацәаны иҟаиҵеит, аусумҭақәа ыҟан. Уи ала акәзар акәхап, иашьа саргьы анышә иалхны анышәаԥшьла аус зуан, ауаҩы исахьа ҟасҵон, егьи ҽакы, ҽакы, ҽакы. Аха са саҟәыҵт. Уи сашьа иаҳа пату ақәиҵон бзиа ибаны, уи атәы даҿын, уи атәалагьы дагьалгеит, уи атәала ихьӡгьы ҭыҵит. Саб иҟаиҵақәаз усумҭақәа даара ирацәаны иҟоуп. Ҩ-шәҟәык иҩит, иҭамбаӡо аӡыхь ҳәа. Ашьҭахь ахԥатәи иҩит, абыржәы еизганы хышәҟәык ҟалоит, аха акны иҟаҳҵо, иҟарҵараны иҟоу абри иаҿуп, еизгамҭақәа зегьы еизаҳган. Насгьы Гәдоуҭа иахдырҵеит амузеи, аԥсуа музеи, Гәдоуҭа, Дбар ихьӡ зху, убраҟа ауада хазы иҟарҵеит саб ихьӡала. Уи иусумҭақәа иаҳцәаанхаз, иаҳхьчеит, иаҳхьчеит, аха иаҳцәыӡызгьы ирацәоуп, амҵлыс лыхыҟәақәоуп, аихатәи, егьи усгьы, усгьы, аԥсуа инструментқәа, ашәақәа зларҳәо, абри зегьы еизганы амузеи иаҳҭеит. Уа иҟоуп, амузеи хдырҵәараны иҟоуп, иара уи акәакь хазы иҟоуп, иара ихьӡ аху, ааигәа-сигәа иара изааигәақәагьы иқәуп, русумҭақәа урҭгьы уахь инарго, ус аиқәшаҳаҭра ыҟоуп. Уамак, уажәы ацәхәара заҭаху, аха аҭоурых иаҳәо ауп исҳәо. Лак, иара Лакербаи ҳәа иҟан. Уи советская власть анааи, уи ашьҭахьгьы. Ҳналаган саби сареи ашәҟәы ааҩит, арзаҳал Гәдоуҭа райисполком аҿы иалаҳҵеит, ҳажәла ҳаԥсахуеит, ишыҟаҵәҟьаз иаҳҭахуп иҟаларазы ҳәа. Уи ирҭаххеит, ирҭахымхеит, усҟан аамҭа цәгьан, 68 шықәса рзы, иаҳа ицәгьан усҟан. Гәдоуҭа Ахьиба Максим Павлович ҳәа дыҟан, анагӡком Гәдоуҭатәи деиҳабын, абас, абас сҳәеит, уара уаб идыруа уара иуҭахуи? Саб илоуп сзааиз, сҳәеит. Ус, уаб ибзианы даадыруеит, иҟалалакгьы аабап, иара ҟаҳҵап, иҳәан, аизара аныҟаз иҟарҵеит. ажәлар рыԥсахт, лак рбаҳа. Уи ашьҭахь ара Министерство юстиции уамагьы, ну, аџьабаа ҳхысит ани иареи, уа цәажәарақәа ҟалеит, ирымуашәа егьиуа иҳәо, саргьы сгәааӡеит зынӡа, саб иасҳәеит, са сгәааны срацәажәоит, уара хәыҷык уҽаанкыла. Иалоугьы иҟаҳҵеит. Иҟаҳҵеит, сара аус зуан, сыҟаҵаҩыс сҟалеит. Ҭыԥқәа рацәаны исыман, хар амаӡамызт, аха азыҟаҵаҩ ҳәа ампыл асраҿы сыҟан. Аԥсны афизкультуреи аспорти азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ сырҭеит, аусуҩ ҳәа. Нас аволейбол азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ сырҭеит Аԥсны. Сыжәла сыԥсахт 80 шықәса рзы Қарҭтәыла тренерс аҩбатәи ҳазхәарҵеит. Ҳцар акәын аицлабрақәа русҟан. Уаанӡа сыжәла сыҟаз аӡәытәала ирдыруан. Ари сыжәла ҿыц уахь Урыстәыла ҳцараны иҳаҟан, егьи ари наганы инрысҭа иргәамԥхаӡеит. Уара ари ужәла ус акәӡам, уара иуԥсахы. Сыԥсахт, сҳәеит. Изуԥсахи ҳәа сыркит. Аинститутгьы сҭалоит ҳәа саҿын. Уа сахьнеиз, мап сцәыркит. Ужәла ишуҭаху уара уԥсахуеит, зданц иҟоуп, зданц иҟоуп. Аха уаагьы мчыла сҭалеит. Изхысҳәаауа, ну, аҭоурых ду ыҟоу амоуп. Жәытәнатә аахижьҭеи аибашьра аума, Корнет Лакрба ҳәа дыҟан, уи иаб Шьаҳан ҳәа дыҟан, рызынтәыкгьы аурыс ҳәынҭқар ицхраауан аибашьраҿы аԥсуа сотня ҳәа иахьыҟаз, уа иалан. Фҩык еибашьуан Лакаа убра, рыфҩыкгьы амедалқәагьы рырҭоит. Ҭырқәтәылаҟа иҟоуп, Иорданиагьы иҟан, Ливагьы иҟан, устәи ихыҵны Германиаҟа ицеит. Уа Ҭырқәтәылагьы генерал дыҟан, генералк дыҟан. Македониа зегьы дыриааит, уа еиҳабыс дыҟан, егьи, уигьы ҭоурых имоуп. Исҳәарц исҭаху, раԥхьаӡа иргыланы сызхаану, 80 шықәсақәа рзы Аԥсны аҩныҵҟа аусқәа рацәахеит. Қырҭтәыла иҟарҵоз Аԥсны ҳара иаҳгәаԥхаӡомызт, ҳа ҳаҳәшьцәа иргәаԥхаӡомызт ҳабацәа. Ҳаргьы ҳаҷкәынцәан, иаҳагьы еилаҳкааит. Убас дыҟан Смыр Чықь ҳәа, Абӷархықәтәиуп. Дыԥсхьеит рыцҳа. Абри аҩны дааит саби иареи еидтәаланы ишцәажәоз, саргьы чемпион ҳәа санааи, сан рхәы ҟалҵон иаҿын, аԥсшәа еибаҳҳәеит, аԥсшәа иасҳәеит, сааҭгылеит, иаразнак сыздәылымҵит. Чықь дахьтәаз саби иареи рцәажәози, ацәажәара дахәыцт. Са дсыхәаԥшит. Саб ус дизҵааит: уара уҷкәын иоуми ҳәа, еиҳаб иоуми ҳәа, ааи. Игәра угои ҳәа. Азҵаара иҟаиҵеит. Ани дзааҭгылазгьы уи азоуп. Излацәажәоз аԥсуа Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа иалаз. Игәра згоит Чықь, иаргьы уи даҿуп. Ҳа ҳазҿу. Сара изхысҳәаауа, Гәдоуҭа аума Аԥсны национально-освободительное движение ҳәа иҟоу ашәҟәқәа рыҩит, ашәҟәы 130-ҩык рнапы ануп, рнапы ханы убра снапгьы ануп, сашьеиҵбы уигьы инапы ануп. Саҳәшьа абри ашәҟәы ирыҩыз ауаа рыҭраҿы ацхыраара ҟалҵон, уигьы ацәныҳәа лырҭахьеит, лырҭеит усҟан, Какабеи длыԥхьеит, саргьы исыԥхьеит, сашьагьы. Ҳазынтәыкгьы, ну, ус. Аха Гәдоуҭа анапхгара иҟаз даара иҳацхраауан. абри иҟаҳҵозгьы ирдыруан, ацәныҳәақәакгьы ҟарҵахуан аизара аҟны. Аизара ҟоумҵар ҟалаӡомызт, аха иааины ус рҳәон: ҳара ацәныҳәа шәаҳҭалоит, ус ҳахәҭоуп, шәаргьы, шәара аҭак ҟашәҵала, шәеицыжәдыруа. Ус Мсас Ҳаџьым-иԥа Барцыц ҳәа дыҟан. Даара дхаҵа бзиан. Папба Иули Захар-иԥҳа, иара иуазгангьы усҟан актәис дыҟан. Рызынтәыкгьы ҳақәшаҳаҭын. Гәдоуҭа аизара Аҟәа иҟарҵеит, аидгылара аҵыхәала иахдыртәеит, ақәҵарала, насгьы ирабжьаргеит араионқәа рҿы ахдыртәразы. Араион аҿы, Гәдоуҭа араион аизара ҟаҵаны, иалҳхит араионқәа рҟынтәи, ақыҭақәа рҟынтәи аделегатцәа алархәны, аидгылара Гәдоуҭа ишаԥаҳҵо иахагылацәа ҳәа. Убра аизараҿы ҳахьӡқәа рҳәеит: Возба Анатоли Баҭ-иԥа, сара, Қапба Анатоли ҳәа дыҟан уи, Ҭарнауа Леонти ҳәа дыҟан уи, Шамба Роза, Смыр Ручбеи, иԥсхьеит рыцҳа, ихьӡ бзиахааит. И қырҭуакгьы лыӡбахә Қьабучауа ҳәа лыхьӡ ҳәеит, аха дҭацан, ԥсуа ҭацан, Лыхны дрыман. Нас Ерман Демурчан ҳәа. Аха Демурчан мызкы ашьҭахь, ҩымз рашьҭахь егьи далаҳҵеит. Избан акәзар, ихымԥагашьа анахьгьы арахьгьы ҳәа дыҟан, қырҭцәеи аԥсуеи ҳәа. Уи зегьы ицҳхын, аус аауан. Ҳаргьы иҳаҵагыланы аҿар реидгыла. Аҿар реидгылаҿы напхгаҩцәас иҟан Гәымба Баҭал, Гәыгәыца Џьыкрыԥҳа. Даара аҿар азыҟарҵон, аус руан. Егьаџьара дынрақәа ыҟан, Гагра еилахәара ыҟан, ҳалан, Гәдоуҭа амҩаду ҳкхьан, ақырҭцәеи ҳареи рыҵакын ус. Егьи Аҟәа ара аидыслара ӷәӷәа ыҟан, убра ҳалахәын. Ара аплощадь аҿы, драмтеатр аԥхьа, уа иӷәӷәаны аидыслара ыҟан. Уа уишьрагьы ыҟан, уи ашьҭахь иҳаԥхьеит, КГБ ума, дынума. Ҳҵыхәа ҳцәырхуан. Аха аидгылара ӷәӷәа ыҟан, аҭира ыҟаӡамызт зынӡа. Уи ҳара иаабар ҟалаӡомызт. Ну, ҳгәаӷ ркын, ҳаргьы иаауӡомызт, аха ишыжәбо, аибашьра ҟалеит. Аибашьраангьы ацхыраарақәа ҟаҳҵеит. Ауаа ҳрыцхраауан, ауаа аибашьраҿы рхы рдырхар акәын. Аибашьра нҵәеит, Аԥсны ҭацәит. Аусура уҭахын. Ацәа рыбжьонӡа ацәара ҟалаӡом. Аусура, уԥсадгьыл ԥхьаҟа иугар уҭахызар, уцәеит ҳәа башоуп. Аӡәгьы уара узы ҳәа ус ҟаиҵаӡом. Иахьа уи ааимыхәакәа рацәоуп. Иашаҵәҟьаны сҩызцәеи сара, аиаша басҳәап, ԥхьа снеины џьара салацәажәо, акы салацәажәо, агәрамгара ҳаума? Иахьа иуҳәо ааи иҳәар ҟалоит, уаҵәы ҽакала ихымԥеит. Абри гәаҭаны сыҟоуп, избоит сара. Имаҷымкәа аиааирақәа ргеит ахәыҷқәа азыҟаҵара ахы рзыҟазҵоз азы, аҷкәынцәагьы хар рымаӡам, аиҳарак аӡӷабцәа роуп. Урҭ Қырҭтәыла хынтә иааихьан, Аԥсынтәыла уи рацәаны, насгьы Нхыҵ Урыстәылагьы ҳцахьеит. Урыстәыла дуӡӡа аиҵбара ахьыҟаз иаагахьеит ахԥатәи аҭыԥ, аҭыԥҳацәа рҟны. Уи маҷӡам. Атурнирқәа Хаблагьы иҳаԥхьон. Новгород аума, Москвоума, Харьковоума, Қарҭоума, Киевоума, советская власть аҟынӡа ыҟаз ирацәаны. Аерақәа ахԥатәи, аҩбатәи, актәи хаагазгьы ыҟоуп. Ну, иалҵыз уажә иахьа Бганба Ҭыԥҳа дыхәмаруеит Рязан, высшая лига иҟоуп Урыстәыла. Егьи Гәдоуҭатәи аҭыԥҳа Симониа ҳәа дыҟан, уи сысхынгьы аҵыхәтәаны сысханы дыҟан. Урыстәыла даара иӷәӷәаны дасуан. Уажәы Румыниа дыҟоуп, профессионалтә командаҿы дыхәмаруан. Ус шьҭа сааԥсеит. Есыцәа. Џьабаа рацәоуп, иҟаҵатәу рацәоуп, аха сара срықәгәыӷуа сааӡамҭа азыҟаҵаҩцәас сааӡеит, аус руан, хҩык-ԥшьҩык ыҟоуп, урҭ инарыгӡап. Сара пату зқәысҵо, сара абыржәы ԥшьба-хәба жәла сҳәоит, урҭ зеиԥшраз, изакәыз, изҿыз. Архип Лабахәуа Мирон-иԥа ҳәа дыҟан. Уи Аԥсны анагӡком премиер-министрс даан, Қырҭтәылагьы замс дыҟан. Уи иаҵәа. Кварацелиа Володиа ҳәа дыҟан, министр образования. Миканба Таҷ-иԥа ҳәа дыҟан. Ус ирацәаны, ирацәаны иҟан. Ауаа ацхыраара ҟарҵон иахьа аҵар ирбаз. Ицхраауан, џьара иҭалара, иалгароума? Избан акәзар, уаҵәы дымшны даԥсыуа хаҵаны иԥсадгьыл азы ҳәа дгылоуп. Абри даара иӷәӷәаны аԥсуара ҟарҵон, ацхыраара ҟарҵон, ицхраауан, аҵар ирыцхраауан. Уи сара иахьа иашоуп, ара аинститут иҭарҵон, университет иҭарҵон, аха урҭ ҭарҵоит, ааи. Урҭ ранацәа, рабацәа рыцхраауан. Аха егьырҭ дара рџьабаала, дара рхылаԥшра, уи даара акыр иаԥсоуп, еиҳау егьыҟаӡам. Иҵегьы иуҳәар ҟалоит рыжәлақәа ирацәаны. Убас иҟан ирацәаны. Енвер Қапба ҳәа даан Гагра. Убас Гагра аԥсуа изаҳа хыхәиҵәон, џьара акы иҭахума, џьара ргыларак иҭахума, џьара акоума, ус дыҟан. Ирацәан, ирацәан иҟаз. Иахьа иҟоуп бизнесменцәа, иашоуп, аӡәык-ҩыџьак. Аха ателевизор уахәаԥшроуп. Ирҳәо, изҿу удыруазароуп. Аҭоурых шәҟәқәа ирацәаны иҭыҵуа, даара ирацәаны иҭыҵуа, ауаа аус руа. Абарҭ зегьы рхшыҩ аҿы, рхаҿы иааргара. Даара ани аби, ани аби роуп аԥхьа игылоу, рхәыҷқәа шырааӡо. Зегьы иҟаиҵо, уи егьаурым, уи егьаурым, уи ушьҭан, уи ушьҭан ҳәа шырҳәо, рхәыҷқәа рцәыӡ, заҟа уи хәыҷқәа рцәыӡхьеи, заҟа уи цәы. Иахьа, аиаша басҳәап, ари ушьҭа ихааӡо башоуп, аӡара аҭахӡам. Ани аби рыҷкәынцәа ишыхәыҷу ирымзыӡырҩӡеит, инжыҵәҟьалагьы ирышьҭоуп. Уа ажәытәцәа ыҟоуп, уа ҽакы ыҟоуп, уа ахәыҷқәа ыҟоуп, уа ҽакы, уа ичеим аус ыҟоуп. Ҳахьынӡамаҷу ала, ҳара ҳаԥсадгьыл атәымуаа дааны анхара иҭахуп. Иауеи, ҳара ҳадгьылқәа ҳа иаҳтәызар, ҳҵар игылоит, хҩык, фҩык, ԥшьҩык, бжьҩык. Аӡәы заҵәык дааӡоит ани аби. Аӡәы заҵәык. Арахь рыҩнқәа хаз-хазы, қаз-қазуа игылоуп. Хәба-фба мачына рымоуп. Ҳазынтәыкгьы ҳзыруазароуп, ҳаизыӡырҩуазароуп, ҳаԥсадгьыл зныҟәҳгаша, ҳаԥхьаҟа ҳара ҳацлара. Ақыҭа абызшәеи ҳашкол ҳқыҭақәа кажьны ақалақь ашҟа ҳаибарххо, ҳаибарыҩуа ҳдәықәлеит. Километрк, 2 километрк, 3 километрк бжьоуп ашкол, иара ииашаҵәҟьаны амашьынақәа роуп. Рмашьына иақәыртәаны иааганы ашкол аҵара дырҵаны хәымҽхан аҩныҟа иргон. Избан? Иара ақыҭа зышԥакарыжьуа? Ақыҭа ишнеиуа, ақыҭа рҵаҩцәа ҭыԥда иаанхоит, аҵара здырҵода? Ҳа мал ҳашьҭалт, амал. Амал ада ауаҩра ыҟазароуп. Ауаҩра, ааӡара. Ауаҩра аныҟамла, ааӡара аныҟамла, зегь башоуп. Ани амал иахьа иумоуп, аха уаҵәы ишԥа? Умалс иумоу ухәыҷы, ахәыҷы рацәа, убри ауп мал. Еиҳау мал ыҟаӡам. Аҳаҭыр, апату, уи ҳара жәытә аԥсуаа иҳамаз каҳмыжьроуп. Каҳмыжьроуп уи. Ара заҟаҩы ицәажәахьоу, ара са сыдагьы ирҳәахьеит ирацәаҩны. Абызшәа, абызшәа, ҳаргьы ԥыҭҩык уажәы иаҳҳәап, ара амцҳәарҭа ҳашьҭоуп, акаҳуажәырҭаҿы ҳахьнеиуа, убра хәҩык, фҩык, быжьҩык рҟынӡа ҳара ҳцеидкыланы ҳауп. Ҳазынтәыкгьы ҳбызшәада уаҳа акгьы аламҵаӡакәа ҳцәажәоит. Иара тәымуаҩык дтәазаргьы, ҳаицәыԥхашьаӡом, ҳа ҳтәоуп иаҳҳәо. Иаргьы иҵаат. Иҵаат. Ирҵоитеи? Иҷыгәӡа. Ирҵоит. Са издыруеит, ара ахәыҷқәа, аурысқәа, аҷкәынцәа, шьҭа ихатәрахахьеит аԥсшәа рҳәоит. Урҭ роума аузбеки атаџьыкцәеи абра аус зуо аԥсшәа рҳәоит. Аԥсшәа рҳәоит. Ара издыруеит сара, аԥсшәа рҳәоит. Аԥсшәа сарҳәоит, саргьы иасҳәоит ԥсышәала. Аҳаҭыр цқьоуп. Убызшәа анудыр, аҳаҭыргьы ҟалоит, зегь ҟалоит. Аиҳабы дцәажәозаргьы, уара уизыӡырҩыргьы, уихагылаҵәҟьаны угылараӡом, унаскьаны угылар акәын. Убасҟак ҳаҭыр иқәҵара ыҟан. Нас аиҳабацәа анцәажәо аҿар рҽалаирхәӡомызт. Акы аагатәызар, акы гатәызар ауп акәымзар. Аџьџьаҳәа ҳбызшәа неиуаз роуп амҩақәа рҿы. Ацԥныҳәа ҟазҵаз, есқьынгьы ҟауҵаргьы иашам, аха абжьы хгаша игаӡом, аурыс бызшәоуп иуаҳауа, тәым бызшәа. Анацәа, абацәа шгылоу. Саҭамзааит, аха уи баԥсы ибасҳәо. Аҩны иҟоу ацԥныҳәа сылҭахьеит. Аԥшәма. Лара дырҵаҩ ԥҳәысуп. Ажәабатәи ашкол аҟны аус луан. Суҳәоит, лҳәеит, ажәабатәи ашкол аԥхьа умеислан, лҳәеит. Аха изхылҳәааз сиздыруам. Избан акәзар, убра саниас ацԥныҳәа ӷәӷәаны ирысҭахьеит. Хәыҷыгьы, дугьы. Уаҟәыҵ, лҳәеит, убри ҟоумҵан, лҳәеит. Уи исылшаӡом сара, сыԥсааӡеит сылароуп. Смоҭацәа, сара ҩыџьа ҭыԥҳацәа соуп. Ҷкәында саанханы соуп. Анцәа дсиҭеит. Урҭ ахшара рымоуп, хаҵа ицахьеит, хәҩык амоҭацәа ҳамоуп, рызынтәыкгьы аԥсшәа рҳәоит, икәашоит. Акәашара сеицырҵеит. Ԥсуҵас. Анцәа ду сиҳәоит. Уи ҟалароуп, ҳазынтәык аҳәара акәӡам, аҟаҵароуп иаҭаху. Ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳаамсҭашәара, абарҭқәа зегьы ныҟәызго, ҳара ҳхаан асас, Лакрба Олег Кәыҷа-иԥа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит абзиараз.